Arkadaşlar ben Nur. Bugün sizlerle slime yapımını göstereceğim arkadaşlar ve bu yapacağım slime'ımız tutkal olacak arkadaşlar. Tutkal ve tıraş köpüğü olacak arkadaşlar. Dilerseniz malzemeleri geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane kap, bir tane tutkal. Şurada normal su bazlı tutkal kullanıyorum ama siz normal tutkal da yani beyaz tutkalla kullanabilirsiniz ama arkadaşlar su bazlı tutkalla daha güzel oluyor. Tavsiye ederim size bu su bazlı tutkallardan. Borakslı suyumuz ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde tıraş köpüğü arkadaşlar. Ben odaklamak için bunu koymuştum. Şimdi arkadaşlar şimdi içine birazcık su bazlı tutkalımızdan yapacağız. Biraz arkadaşlar ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar içine arkadaşlar burayı istediğiniz kadar sıkıyorsunuz. Ben bu kadar yapmak istedim, bu kadar sıkıyorum. Evet, saçımı bu kadar sıkıyorum. Şimdi sonra ne yapalım arkadaşlar? Hemen içine böyle gibi şu tıraş köpüğüne sıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben içine sıktım. Şimdi bunu iyice bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar bakın jelleşmeye başladı. Elime yapışıyor. Biraz daha boraksı. Şimdi hazır. Biraz yapışıyor da oynarsanız. Amacı tıraş köpüğünde. Ne kadar sıkıyorsanız o kadar olur işte. Arkadaşlar şunları borak şimdi arkadaşlar tamam, her şey bunun içine toplanıyor. Oynaması da keyifli arkadaşlar. Sesi de arkadaşlar, bir de ses çıkıyor bu tıraş köpüğü yapılanlardan. Normal sade yapıldığında kuruyor arkadaşlar. Sade yaptığımızda kuruyor. Bakın güzel olur. Ses çıkar. Oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.